Allah menjanjikan turunnya keberkatan kepada satu negeri bila negeri itu taat. Allah subhanahu wa ta'ala tidak akan menurunkan azab kepada satu negeri, melainkan negeri itu zalim. Beriman, ribanya makin tinggi dia punya profit. Beriman, judinya makin bertambah di sembarang tempat. Beriman, tempat pelajaran semakin dibuka. Oh, pernah itu pergi ke mana? Pergi ke kawasan Thamud itu. Kawasan Thamud dekat mana? Dekat Arab Saudi. Ada masih kesan-kesan peninggalan umat Nabi Saleh. Pernah pergi ke Petra, dekat Jordan. Betapa tengok seni ukir pada pahatan gunung yang begitu menarik ukirannya. Berapa banyak peninggalan-peninggalan. Kita pergi ke Mesir tengok piramid dan bagaimana orang membuat kiraan macam mana dibangun piramid hingga hari ini 3.000 tahun lebih kurang boleh kokoh sampai saat ini. Arsiteknya itu macam mana dibangun? Paham? Tapi apa jadi? Hanya tinggal kenangan. Tidak ada apa itu yang bermanfaat bagi yang membangunnya karena kufur kepada Allah Subhanahu wa taala. Ditinggalkan semua itu hanya menjadi tempat-tempat yang salah satu keajaiban dunia. Allah Subhanahu wa taala tidak akan menurunkan azab kepada satu negeri melainkan negeri itu zalim. Allah menjanjikan turunnya keberkatan kepada satu negeri bila negeri itu taat penduduknya. Itu ketetapan dalam sunnatullah. Walau anna ahlal qura amanu wattaqaw lafatahna 'alaihim barakatin minas sama' wal ardh. Kalau penduduk satu negeri itu beriman dan bertakwa, maka kami turunkan keberkatan daripada langit dan juga daripada bumi. Sumber keberkatan daripada dua nih, daripada langit, daripada bumi. Daripada langit tidak turun bala itu sudah satu berkat. Hujan turun, matahari pun dapat memberikan manfaat kepada manusia. Itu yang bulan pun juga, yang dengan adanya bulan dapat diketahui peredaran massa dari satu hari ke hari yang lain. Belum lagi peredaran bulan ini dengan kesannya pasang surutnya air lautan, belum lagi bintang-bintang yang menjadi penunjuk jalan bagi orang di atas muka bumi ini. Jadi kemudahan demi kemudahan didapat oleh penduduk bumi dengan sesuatu yang Allah letak, yang Allah jadikan di langit, yani di atas lah maksudnya. Yang di atas kita namanya langit, tak semestinya langit-langit yang dalam apa yang zat langit itu sendiri. Belum lagi keberkatan turunnya rezeki, wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun. Di langit rezeki kamu sudah dicatat, maksudnya turunnya rezeki itu daripada langit. Belum lagi daripada bumi, tanahnya subur, boleh menumbuhkan tumbuh-tumbuhan. Sumber kekayaan yang didapat oleh manusia imma turun daripada langit atau daripada bumi. Allah berfirman, kalau penduduk negeri beriman dan bertakwa, kami turunkan berkat daripada langit dan bumi. Ya, daripada semua sumber rezeki Allah akan kasih. Tapi syaratnya iman dan bertakwa. Tapi kalau negerinya kufur, negerinya tidak beriman, atau negerinya beriman tapi tidak bertakwa. Beriman, rashwahnya merajalela. Beriman, ribanya makin tinggi dia punya profit. Beriman, judinya makin bertambah di sembarang tempat. Beriman, tempat pelajaran semakin dibuka. Beriman, LGBT diperjuangkan.
Nak turun berkat daripada mana kalau begini? Bukan dalam poket kita berkat boleh kita bagi. Bukan dalam simpanan kekayaan negara yang boleh memberikan keberkatan kepada orang lain. Turunnya keberkatan hanya daripada dua arah, daripada langit dan daripada bumi. Dengan iman dan juga dengan taqwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Bila dua ini tidak dilakukan oleh penduduk negeri, jangan mimpi untuk mendapatkan keberkatan daripada Allah Subhanahu wa taala. Kalaupun diberi dalam bentuk istidraj. Karena tidak mungkin Allah akan memanjakan kepada hambanya untuk melakukan perbuatan yang mungkar pada masa yang sama diberi nikmat oleh Allah. Okey, engkau buat mungkar, aku bagi. Mana? Siapa boleh berfikir waras seperti itu? Faham dong? Daraballahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan ya'tiha rizquha ragadan min kulli makan. Fakafarat bi an'amillah fa'adzaqaha Allahu libasal ju'i wal khawfi bima kanu yasna'un. Coba tengok satu negeri, ini Allah cerita dalam Quran. Kami beri negeri itu aman. Kami beri negeri itu tentram. Kami beri negeri itu tanahnya subur sehingga tumbuh-tumbuhan makanan datang daripada setiap tempat. Letak saja benih tumbuh. Ya'tiha rizquha ragadan. Rezekinya datang dengan begitu melimpah banyak. Namun penduduk negeri fakafarat bi an'amillah, kufur nikmat. Dia bukan kufur kepada Allah Subhanahu wa taala. Kufur nikmat. Mungkin beriman kepada Allah, hanya tidak bersyukur kepada Allah dengan nikmat yang diberi. Maka dipakaikan oleh Allah kepada mereka pakaian lapar dan takut. Seperti mana kufur dengan nikmat aman dihukum oleh Allah dengan perasaan takut. Sehingga tidak tentram dalam hidup. Nak keluar takut kena bom. Nak pergi satu tempat kalau takut kena sniper. Sehingga hidupnya dalam keadaan kerunsingan. Dan dipakaikan oleh Allah pakaian lapar. Nak tanam benih-benihnya pun tak ada. Ditanam pun tak ada tumbuh. Sehingga kebuluran daripada negeri yang aman, tentram, makmur, subur menjadi negeri yang gersang yang tidak dapat dimanfaatkan apapun daripada negeri tersebut. Apa sebabnya? Bukan negerinya yang bermasalah, bukan tanahnya bermasalah. Penduduk negeri itu yang bermasalah. Paham tuh? Itu tanah di Mekah itu, ya kan? Nak tanam apa di situ? Nak tanam durian, tak mungkin tumbuh. Nak tanam sayur-sayuran dengan cuaca panas seperti itu. Tapi buah apa yang tak ada di Mekah? Durian ada. Dodol ada. Macam mana boleh ada di satu negeri? Kalau nak tanam pun tak boleh tumbuh, tapi ada. Faham tak? Idzan Allah memberikan penjelasan faka'ayyim min qaryatin, yakni berapa banyak. Kalau dikatakan berapa banyak, yakni terlalu banyak yang sudah dibinasakan oleh Allah satu negeri karena kufur kepada Allah Subhanahu wa taala.